Yo, what's up guys, kembali lagi di channelnya. Jadi video kita kali ini aku udah nyampe di rumah sakit umum daerah Petaraken tuh. Jadi kita bakalan masuk ke dalam, mungkin kurang lebih sekitar 2 menit lah ya, atau setengah jam kali ya. Dan rumah sakit action man, apa ya ini? Itu ramai kali nih. Kita cari ke ruang ini masih. Biar tambah dong. Dari sini asik. Masih kemana? Yes, kita informasi. Sekarang 14. Banyak kan anak sekolah kayak gini. Iya. Dek. Nih buat kamu juga.
ke depan dan menyalakan lilin, saya harap tetap berada di posisi depan. Lilin pertama akan dinyalakan oleh Bapak Gembala dan Ibu Gembala. Lilin kedua akan dinyalakan mewakili hamba-hamba Tuhan, Ibu Pendeta Retina. Aku lagi yuk. Gimana? Lilin ketiga mewakili pemerintahan setempat dan meminta selaku Ketua RT Bapak Kurniawan. Lilin keempat mewakili pelayanan anak Bapak Sugiarto. Dan ini? Tidak. Papa kamu ada. Lilin kelima mewakili Ibu Janda Ibu Suseni. Lilin keenam mewakili Tria Eklesia Bapak Cimbu. Tutup mata. Mana mata? Lilin terakhir, lilin ketujuh mewakili panitia Natal Saudara Eko. Kenapa? Ya aku cuma main. Tapi ini kenapa? Aku cuma. Oh, jadi. Aku mau main Jangan sedang sebagai latihan untuk makin berdiri.
Ya. Coba yang kita menol yang saya menol satu lagi mana? Kakak kan kakak benar kalau jodoh itu kalah. Dapat. Kalau aku nggak bisa. Ya, dapat. Oke, ayo, mau apa? Bisa ditolong tidak, kamu mau ini atau enggak? Haleluya. Kita foto bersama dulu satu kali. Ya. Satu, dua, tiga. Oke. Sambil nyanyi dari tadi, ya kita menikmati bersama-sama ya jemaat-jemaat Tuhan. Mungkin lagi. Ada yang terakhir. Hari ini kayaknya
ibu gembala tadi bilang ada 2 orang satu hadiah gitu. Ada kan? Ada ya? Apa makan ya? Mungkin dari saya ingin memberikan hadiah, kira-kira apa? Hah? Kira-kira kunci mobil ya? Ya mungkin hadiah dari saya ada ini. Cinta buat kalian semua. Terima kasih sudah menonton. Buat semua pendukung atau sudah Berani ya bodoh. Berani Dasar lah. tahu lu. Manusia terkutuk. Tinggi si Aca kau aja. yang bodoh. Manusia Tinggi si terkutuk. Aca aja lebih daripada lu. Apanya tinggi? Apa urusannya? Dia mah di sliding juga jatuh. Dia mah si ulung. Apa iya?